Jugement de Agrippa d'Aubigné. Mais quoi? C'est trop chanté, il faut tourner les yeux, ébloui de rayons dans le chemin des cieux. C'est fait. Dieu vient régner. De toute prophétie se voit la période à ce point accomplie. La terre ouvre son sein, du ventre des tombeaux naissent des enterrés, les visages nouveaux, du pré, du bois, du champ, presque de toute place sortent les corps nouveaux et les nouvelles faces. Ici, les fondements des châteaux rehaussés par les ressuscitants promptement sont percés. Ici, un arbre sent des bras de sa racine grouiller un chef vivant, sortir une poitrine. Là, l'aube trouble bouillonne, et puis s'éparpillant, sent en soi des cheveux et un chef s'éveillant. Comme un nageur venant du profond de son plonge, tous sortent de la mort, comme l'on sort d'un songe. Dieu paraît. Le nuage entre lui et nos yeux s'est tiré à l'écart, il s'est armé de feu, le ciel neuf retentit du son de ses louanges, l'air n'est plus que rayon, tant il est semé d'anges, tout l'air n'est qu'un soleil, le soleil radieux n'est qu'une noire nuit au regard de ses yeux, car il brûle le feu, au soleil il éclaire, le centre n'a plus d'ombre et ne fuit sa lumière. Un grand ange s'écrie à toute nation. Venez répondre ici de toutes actions, l'Éternel veut juger. Toutes âmes venues font leur siège en rond, en la voûte des nus, et là, les chérubins ont au milieu planté un trône rayonnant de sainte majesté. Il n'en sort que merveille et qu'ardente lumière, le soleil n'est pas fait d'une étoffe si claire, l'amas de tout vivant en attend justement la désolation ou le contentement. Les bons du Saint-Esprit sentent le témoignage, l'aise leur saute au cœur et s'épande au visage, car s'ils doivent beaucoup, Dieu leur en a fait don. Ils sont vêtus de blanc et lavés de pardon. Ô tribu de Juda, vous êtes à la dextre, Édom, Moab, Agar tremblent à la senestre. Les tyrans abattus, pâles et criminels, changent leurs vains honneurs aux tourments éternels. Ils n'ont plus dans le front la furieuse audace, ils souffrent en tremblant l'impérieuse face qu'ils ont frappée, et remarquent assez le chef, les membres saints qu'ils avaient transpercés. Ils le virent lié, le voici les mains hautes, ses sévères sourcils viennent compter leurs fautes. L'innocence a changé sa crainte en majesté, son roseau en acier tranchant les deux côtés, sa croix au tribunal de présence divine. Le ciel l'a couronné, mais ce n'est plus d'épines. Or, viennent trembler à cet acte dernier les condamneurs aux pieds du juste prisonnier. Voici le grand héros d'une étrange nouvelle, le messager de mort, mais de mort éternelle, qui se cache, qui fuit devant les yeux de Dieu. Vous, qu'à un fugitif, où trouverez-vous lieu? Quand vous auriez les vents collés sous vos aisselles, ou quand l'aube du jour vous prêterait ses ailes, les monts vous ouvriraient le plus profond rocher, quand la nuit tâcherait en sa nuit vous cacher, vous enceindre la mer, vous enlever la nuit, vous ne fuirez de Dieu ni le doigt, ni la vue.